Malawi Today. Usiku wathawu ndaonesedwa vumbuluso, ndipo ndikuyenera kuti inu Amalawi kwina kulikonse kumene muli muziwe zimene zikuchitika mu dziko lanu, chifukwa ine ngati messenjera komanso president wa anthu osauka, ngati sindinena izi zimene zikuchitika muno m'Malawi, zimene Satana ndi gulu lache akonza, ndiye kuti ine ndikulakwirani inu Amalawi. Aliyense kumene aliko azuke, ayang'ane kumwamba, aone zimene zikuchitika kumwambako, ndipo muzifunse mafunso kunena kuti kodi mvula ibwera kapena sibwera? Izi zikuchitika izi si za normal. Amalawi, mukamamva kunena kuti satanic ilipo, muzikhulupirira. Ndipo nyengo ino ndi nyengo yonena kuti aliyense kumene ali apempherere dziko, apempherere banja lake, chifukwa mavuto amene ati achitike muno Malawi, ambuyomu amene achitika aja ndi pang'ono. Mavuto amene ati aone anthu kuno ku Malawi ndi mavuto woopsa kwambiri, chifukwa kukhala njala imene izapose ya 49. Kukhala mavuto okunena kuti anthu afika saizi yomaphika mwina amadeya a mpunga, kuusinja mpunga uja, madeya ake aja, ndikumaphika ndikumadya, mwinanso pafupifupi kufuna kudya nazo doti, ndi cholinga chonena kuti mwina mupulumutse miyoyo. Kukhala mavuto, koma mavuto amenewa ndi wokonza, achita kukonzedwa ndi anthu andale komanso asatana ena ooneka ngati opemphera, koma cholinga chawo akufuna kuti chisankho cha 2025 azawine pochita create njala. Ndipo posachedwa pompano kukhala pulogalamu yotchedwa kuti Feed Malawi, ndipo mapulogalamu amenewa aakambirana kale. Amalawi, mukuyenera musegule maso anu ndipo mukuyenera mupemphere. Soka ilo amene ankafuna udindo zanaja Peter Mutharika akulamulira, ankaitanisa mapemphero kuti tiyeni tizipemphera. Nthawi imeneyo dziko lisanafike pokoma, dziko lisanafike pa liwombo pawo. Lero kuli zii, achita brainwash wonse opemphera amene timatcha kuti ndi azibusa, mabishopu odalirika aja, achita brainwash. Lero mavuto amene ali muno mMalawi, Amalawi mwayamba kale kuwaona. Tikunena pano, chimanga chimene chinazalidwa, chimene anthu ankadaliracho, chayamba kale kupsa m'minda. Tinkadalira kunena kuti tikhala ndi anthu opemphera, tilamulidwa ndi anthu opemphera, mwina zinthu zizasintha, koma lero anthu amene ajawo akutitengera ku chiwonongeko. Ndafuna ndikuziwiseni kunena kuti ndaona masomphenya amene atachitike muno mMalawi. Kuno ku Malawi mvula sibwera, ndipo ngati ingabwere mvulayo izakhala yononga. Zonsezitu ndi chisankho cha 2025. Amalawi akufuna kuti kuchitike namondwe kapena kukhale chilala, ndi cholinga kuti njala ikakhalapo ayambe kugawa chimanga, ndipo chimanga chigawidwa, ndalama zigawidwa, ndi cholinga kuti inu Amalawi muzanene kuti, "A munthu wabwino suyu, ngere wabwino suyu," ndipo muzakatenga voti yanu kukapereka kwa munthuyo. Koma muziwe kuti imeneyi ndi pulani ya Satana, kufuna kukunyengererani inu Amalawi, kunena kuti chabwino chabwino chimene chikufunika kukhala kwa inu, korona wanu alandidwe, mukapereke koronayo kwa Satana. Iyitu ndi mbali imodzi ya rigging, apart from zimene akupanga mapulogalamu awo obera zisankho. Tikunena panopa, uja amatchedwa Macfarlane Ngwinjiri ali ndi azungu atatu ku Area 25, kuzeza uko ku Sector 4, ku nyumba ina kumene akupangira mapulogalamu awo, kumachita train anthu ofuna kubera zisankho. Tikunena panonso, kuli mzungu wina ochokera ku Israeli. Amene ndi ex-soldier, alinso m'Malawi momuno. Izitu ndikulankhulatu mopanda mantha, ndipo ngati ili pulogalamu yomangidwa, ine ndili ready kumangidwako, koma ine sindingasiye kunena chilungamo mu dziko langa chifukwa cha fiti, chifukwa cha anthu ena amene akufuna kuzunza Amalawi, chifukwa Amalawi aziona kale. Mzungu amene ali kunoko kukonza mapulani amatawa, ndipo matawa achitidwa tampered, ama service providers ayikamo zinthu zawo. Pakamakwana pa 14 kapena 15 Sepitembala, kuziko kuno kuzakhala blackout, magesi azazima, network izavuta, mafoni anthu sazayimbirana. Nthawi imeneyo azakhala kuti akuchita transfer information yawo yakavotedwe ya ana aja akalembedwa aja, ndi cholinga kuti alowe mu system. Izi zonsezi mukaziyang'anisisa zikuchokera kwa Satana. Ndipo kunja kunoko Mulungu andionesa kale masomphenya kunena kuti kukhala anthu amene ati aphedwe ochuluka kwambiri, ndipo ena anayamba kale kuwasatira. Makamaka iwe Chihana Enoki, usamale kwambiri. Msewu wasalima ukulowerawu, achisale anomani musamale, aboni Kalindo musamale. Tikunenatu ena mwa iwo amene ali muno m'Malawi. Uku kunyumba kwa Peter Mutharika kuku kuyenera kukhale security yokwanira, chifukwa kuli ma evil plans amene akukonzedwa ndi cholinga kuti chisankho cha 2025 wina azaduse mopanda wopikisana naye. Koma Mulungu amene ndikumuziwa ine, Mulungu amene ine ndimampempherera, amene ndimamudalira, Allah amenenso inu mmamudalira, sangalole zimenezozo. Tikuyenera Amalawi tivale zilimbe. Kugawidwa mpunga, kugawidwa chimanga mu nyengo imeneyi ya miliri imene iti ibwere yopanga dala. Kukhala miliri yokonzakonza kale. Miliri imeneyi yakonzedwa ndi anthu andale komanso anthu opemphera amene ife timawadalira kuti awa ndiye opempherawo, ndi amene apangana kuseri ku midima kuti akonze miliri imeneyi. Iyi ndi ina mwa miliri imene yachitika mbuyomu, ngati yachina Cyclone Freddy, Agombe, Cyclone Ana, ndi miliri ina ngati ya fetereza, miliri ya chimanga. Zonsezo zikubwera ndi cholinga kuti pali munthu wina akufuna azaoneke ngati wabwino muno m'Malawi. Zoyipa zonse zimene wazipanga zizakwiririke. Amalawi, popeza ndife anthu osusuka amene sitimachedwa kuyiwala, tiyiwalira mavuto onse. Ndipo muzaona anthu ochuluka andale akukhamukira kumeneko, muzaona oyimba akukhamukira kumeneko, muzaona anthu amene simunayembekezere akukhamukira kumeneko. Koma ziwani kunena kuti woyipayo ali pafupi. Zonsezo ndi nyenga. Iyeyo akufuna inu Amalawi muoneke kuti mukumudalira iyeyo, musiye kumukhulupirira Mulungu, ndipo musiye kuyima pa chilungamo, kumusatira iyeyo ndi kukampasa voti. Ziwani kuti dziko la Malawi, ngati sitisamala, ngati simpemphera, likupita ku chiwonongeko. Zonsezi zikupangika ndi cholinga kuti mzisankho za 2025 wina azawine, wina azasogole, wina azasangalale. Koma zonsezo ndi Satana. Mu dziko limene Amalawi akukumana kale ndi ziphinjo zosiyanasiyana, mavuto osiyanasiyana, lero li tikangomva kuti anthu angomva kuti ati anthu ena adya Christmas. Christmas palibe amene wasangalala nayo. Ngati wasangalala nayo, ndiye kuti ndi munthu wa mboma waba ndalama. Amene asangalalawo, ndiye kuti mwina angosangalala kuti mwina zinakonzedwa kuti asangalale. Koma Christmas imene inali kale ija ndi ija ija titangoiona ikungoyenda, tikungoona anthu ena akusangalala. Yafikapo nthawi tsopano anthu ayamba kukanizana. Wina nduyu amafuna kuti apite akayendere anthu ku chipatala lero pa Christmas box, Professor Arthur Peter Mutharika. Lero aboma aona kuti abera shine, nanga si angotukwanidwa. Aka aona kuti akapitako iyeyo akaabera shine, ndiye amulesa, instead akupita ndi iwowo. Ziko la Malawi, koma wina chiseko ndiye champana kwina kulikonse. Mizimu yakwiya kwina kulikonse, angotukwanidwa, mizimu ya mang'ala. Ziwani kunena kuti kukhala mtsogoleri kumafunika grace, kukhala mtsogoleri kumafuna chisomo. Popanda chisomo sungakhale mtsogoleri. Choncho ndigwirizane ndi a Bishop Amsusa amene alankhula mopanda mantha zulo kutchalichi kwawo, kuwauza Amalawi kuti muno muli mzimu woyipa, ndipo ena akuazuzula a Bishop Msusawo. Ndafuna kumene muliko a Bishop mulimbe mtima. Mdima umadana ndi kuwala. Kutereko inu mmene mwawalira zulo lija, mdima wayamba tsopano okha kususuka. Zulo lomwe lija mutangolankhula, after some hours, ndipo sipanathe 2 hours, mdima unabwera ndikuyamba kuyankha. Muziwe kuti zimene zija mwanena zija ndi chilungamo. Anthu amadana ndi munthu wonena chilungamo. Anthu amadana ndi chilungamocho, amafuna azichipha chilungamocho. Choncho ine ndikugwirizana nanu a Bishop Msusa kunena kuti lipoti limene lijalo ndi lipoti la fake, lipoti losagwira mtima, lipoti lopangira popanda black box, lipoti limene langopangidwa kuti anthu wina wache aoneke ngati ndi dolo. Zimene ja ndikugwirizana nazo kwambiri. Amene angakudeni, amene muwasiye akudeni, koma inu bola mwanena pa chilungamo. Ndizomvetsa chisoni kunena kuti kuli mabishopu ena, kuli anthu ena azibusa amene samafuna kuyima pa chilungamo monga mmene inu mwanenera muja. Iniyo imani pa chilungamo. Imfa imene yachina Chilima ndi anthu ena ndi imfa yomvetsa chisoni, ndipo ife Amalawi sitingangoyisiya osalankhula, ndipo palibe amene angatiopseze, palibe zosekana pakamwa iyayi. Lipoti lija ndi la fake, tinene muona chilungamo. Kaya ati kunena kuti amukalankhula zimenezo, mmene muja munali azibusa anzanu, anthu opemphera, muzakhala ngati simukuwakhulupirira. Kodi kukamuyika munthu wopemphera mu commission of inquiry ndiye kuti ndi platform kapena ndi passport yonena kuti inquiry ripotilo ndi la chilungamo? Zachibwana zimenezozo. Choncho Amsusa, musaopsezedwe ndi munthu wina aliyense. Palibe angakuopsezeni mu dziko la democracy. Inu mukulamulira kapena mukusogolera anthu amene ali ovutika, amene akuvutika mu zosiyanasiyana. Mukusogolera nkhosa za Mulungu. Ife amene bishop timamuziwa ndi amene amalankhula zuloja, woyima pa chilungamo, osakhala anthu ena amene akumabwera mu zina lopemphera koma ali afiti, ali anthu a satana, ali anthu ongofuna kudya ndalama za boma basi, kumanamiza anthu atavala makolala. Choncho zimene mwalankhula Amsusa zija, ine ndikugwirizana nazo ngati president wa anthu osauka muno m'Malawi, kunena kuti tiye tizima pa chilungamo, tiye tizilankhula chilungamo. Palibe amene angatiopseze mu dziko la democracy. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.